się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Po Twoją obronę uciekamy. Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas podawaj. Śpiewajmy pieśń na wystawienie. Amen.
Jezu, obecny w Najświętszym Sakramencie, przepełnieni jesteśmy wielką radością, bo tu z nami przed Tobą klęczą dzieci pierwszokomunijne, dzieci, które w czasie mszy świętej przyjęły Cię do swego serca. Pragniemy Ci teraz za wszystko podziękować. Dlatego dzieci wspólnie, razem dzieci będą powtarzać słowa: dziękujemy Ci, Jezu. Dziękujemy Ci, Jezu. Ale dzieci głośno. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że przyszedłeś na ziemię. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że stałeś się dzieckiem i urodziłeś się w stajence. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że przyszedłeś dziś do nas. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że nauczyłeś nas kochać i szanować rodziców. Za to, że ukochałeś szczególnie dzieci. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że nauczyłeś nas kochać wszystkich ludzi. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie dałeś nam nowe życie. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że w miłosierdziu swym odpuszczasz nam nasze grzechy. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że jesteś wśród nas obecny na ołtarzu w Najświętszym Sakramencie. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że przychodzisz do naszych serc w Komunii Świętej. Dziękujemy Ci, Jezu. Za to, że dałeś nam Maryję za Matkę. Dziękujemy Ci, Jezu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, i zawsze, i na wieki wieków. Modlimy się za naszych zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W pieśni prosimy o błogosławieństwo. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Drogie dzieci, myślę, że wszystko się udało do tej pory, tak? Odpoczęliście trochę już z tych wrażeń. Teraz mieliśmy piękne nabożeństwo ku czci Matki Bożej i teraz na zakończenie poświęcimy wasze obrazki pamiątkowe, które otrzymacie. Taka pamiątka tej pierwszej Komunii Świętej. Niech ten obrazek gdzieś tam będzie zawieszony w waszym pokoju, przypominający wam właśnie o tym dzisiejszym wydarzeniu. Więc powstańmy teraz. Na tym obrazku jest święty Józef, patron naszej parafii. To nawet kiedy już tam gdzieś indziej będziecie mieszkać, to wam to będzie przypominało, że byliście u tej pierwszej Komunii Świętej w kościele świętego Józefa. I niech święty Józef za nami wstawia, oręduje za wami, żeby też was prowadził przez swoje życie. Jak macie jeszcze inne jakieś takie pamiątki do poświęcenia, to możecie to je wyciągnąć. To wszystko razem teraz poświęcimy i pobłogosławimy. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się. Panie nasz Boże, pobłogosław tym wszystkim, którzy te poświęcone rzeczy, te święcone obrazki będą przechowywać i ich używać. Niech pobudza ich do tego, aby w modlitwie do Ciebie się uciekali i Twojej pomocy szukali, i aby Tobie oraz bliźnim coraz lepiej służyli przez Chrystusa Pana naszego. Amen.